Не найти бобов. А что ты говоришь, что ли? Не так, он бобовинка. Что хочешь, не положи, Петра? Я сейчас туда буду вся. А то я модель. Мальчика до сих пор еще любит так. Не мог пасать на пипом свой чел. Не мог. Не мог, ты на пипом свой чел. Една най-храбрия и най-лепша девочка. Не дам полюба за чел. Колко си храбра, да видиш? Браво. Као лав. Николине. Не. Ще ти лавица. Опа, ти си куча. Я не знам да рицам. Не вееш. Но немам боли. Ипак да се кажа. Мој храбро пил. Нам је машина некак крила доки. А да се знао да она је била мој. Не имам, ја нову сам купил. Се знао бан кући ја да сам још више не бил так. Ја сам... Колко пак имам код? Мео, ко три клуба, ја. Да си кул. А да. Боже, Петра. Како кажеш ти јам? Боже, Петра, ти се с кој се бежела. Дакле. Слушай, Петра. Eko ne sačekam, ali iće samo na U ima veće. Ajde, ne mogu da se sad. Eka, ovdje se omeram veće. Neće sad pritički. Sad sve? Ljubavi? Sam. Pa neš pa da spavaš ti. Viš, ozir, nek sam ti prošla, nisi mi osjetila, jel da? Aha. Kako se zoveš, nisi mi rekao? Anđela. Anđela. Lepo ti je ime. Ti to kažu. Naravno. A imam i još dve sestre. A da li se one zovu? Ruža i Ana. Ruža i Ana. Ana ima 4 godine, a Ružica ima 7, a to? Aha. A imam 9. Ko ima 10? Ja imam 9. A ti imaš 9? Da. Ja imam dvije čerke, čekaj, jedna je Andreja, jedna je Kristina. Ja, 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 Ruse. Šta je sad? Ruse. Nije strašno, ajde. Kaj? Opusti. Nije strašno, moram malo toplo da bude to mašinu. Ajde, sad mi teki malo. E sad.